M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale anga okondeka, ndikulandireni lero loweruka pa 27 mwezi wa Septemba chaka cha 2025 pa programu yathu yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi wiki ya 25 poyang'anira kalendala yathu ya Chikatolika. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Zekariya mutu wa 2 ndime 1 mpaka 5 kuzapitirira ndime ya 10 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Nantambwe kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu wabwino uchokera mu Luka mutu wa 9 ndime ya 43 mpaka 45. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Zakariya. Ndidaona zinthu m'masomphenya. Ndidaona munthu atatenga chingwe choyesera m'manja mwake. Ndidamufunsa kuti, kodi mukupita kuti? Iye adandiyankha kuti, ndikukayesa mzinda wa Yerusalemu kuti ndidziwe kutalika kwa muufupi mwake ndi mlitali mwake. Apo ngelo uja ankalankhula nayeyo adasendera. Ngelo winanso adadzakumana naye. Woyamba uja adauza nzakeyo kuti, thamangira mnyamata wa chingweyo. Ukamuuze kuti mu Yerusalemu mudzakhala anthu ambiri, ndiponso zoweta zochuluka. Kotero kuti mzindawo udzakhala opanda malinga. Chauta akuti iye yemwe ndiye adzakhale linga la moto loteteza mzindawo, ndipo adzaonetsa ulemerero wake mkati mwake. Inu anthu a ku Ziyoni, imbani mokondwa, chifukwa ndikubwera, ndidzakhala pakati panu, akutero Chauta. Nthawi imeneyo anthu a mitundu yambiri adzabwera kwa Chauta, adzasanduka anthu ake, ndipo iye adzakhala pakati panu. Apo mudzadziwa kuti Chauta Wamphamvu Zonse ndiye wandituma kwa inu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pamene anthu onse aja ankazizwabe ndi zonse zimene Yesu adachita, iye adauza ophunzira ake kuti, mumvetse bwino zimene ndikuwuzenizi. Mwana wa munthu akuzaperekedwa kwa anthu. Iwo sadamvetse mawu amenewa. Anali obisika kwa iwo. Kotero kuti sadawamvetsetse, koma nkaopa kumufunsa zimenezi. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu amene ukamanena mawu okoma kuwamva aliyense amakhala nawo chidwi.
koma pali mawu ena amene akanenedwa anthu amazizwa nawo ndipo samafuna kuwamva. Ambuye Yesu pamoyo wawo wonse sanabise, sanawabisire anthu cholinga chimene anabwera pansi pano, ndipo kuti anali pansi pano kuchita chinthu chimodzi, kuti ufumu wa Atate wake ukhazikike pa dziko lapansi. Adasiya ulemerero umene anali nawo ndi kusankha kukhala munthu wachabechabe. Adadzitsitsa kotero kuti zimene iye amachita zimanchitikira pa moyo wake pa dziko lapansi si ambiri amene anadutsamo. Kukabadwira ku dziko lina kumene kunali mavuto, chabwino kubadwira nyumba koma uyu zochitika za Ambuye Yesu zimatisiya ife kuzizwa. Nkumati so tingamvetse bwanji kuti mfumu ya mafumu nkumakabadwira malo kumene kunali ndowe za ng'ombe. Akulolera kuti asalandiridwe mu nyumba yabwino, maloji analipo. Yesu adalolera kuti aduse muzonyasa kuti atibweresere muzokoma. Adalolera kukhala mmodzi mwa anthu othawa dziko la kwawo kupita dziko la chilendo ngati refugee. Mfumu ikuthawa kamfumu ka dziko lapansi. Chifukwa cha chikondi Yesu adavomera kuti zimenezo adutsemo. Kwa ino amene makonda buku la mafumu, mukakawerenga mbiri ya mfumu David ndi mwana wake amene anayenera kukhala mfumu, kutenga ufumu wa abambo wake, koma pa zifukwa zina unapita kwa mwana uyu Solomon. Kuti mfumu inayamba kuyenda mothawa. Andi mfumu sinafune kuti mwana wake aphedwe. Mwana wake watenga anthu ankhondo akulimbana naye, akunena kuti chonde koma mulole kuti mwana wanga asaphedwe. Ndipo ataphedwa akuthamanga kuzapereka uthenga, sana ulandire uthenga umenewo. Chikondi chimene chinalipo cha tate ndi mwana wake sichinasokonezeke chifukwa cha khalidwe loyipa la mwana lofuna kutenga ufumu mwa nkhondo. Ndikawerenga pamene pandikubwera ndikuyang'ana zomwe zimachitikira Ambuye Yesu. Chifukwa chani anavutika chonchi? Ambuye Yesu anabwera pansi pano sikusakhala chifukwa cha iwo ayi, koma chifukwa cha ife. Nkhani imene tawerenga posachedwa apa ndi nkhani yovutirapo, chifukwa akukamba kwa ophunzira ake ndi anthu okumumva zinthu zimene iwo sali okonzeka kuzilandira. Ndi akuyamba ndikuti ndikunena izi ndipo mumvetsetse. Mumvetsetse. Mwana wa munthu
akuzaperekedwa kwa anthu. Nsanamira yawo yawonse ophunziraja inali Ambuye Yesu. Andi nsanamira yawo pano ikuvomera kuti ikhale pansi ndipo ziachitikire zimene iwo sakadayembekezera, ndipo ophunzira kuziwa kuti tsopano mkati mkulu wathu, komanda wathu aduse motero, ife tiyima pati. Inali nthawi ya nkhawa yomvetsa chisoni, andi mmene Ambuye Yesu amanena mawu ngati amenewa kuti tipange visual, titenge scenario, ndiye kuti mood yonse sinalinso ya chimwemwe. Iwo ubwino wache samazimvetsa, sadawamvetse, koma kuti afunse zimawavuta kuti afunse. Tingathe kuphunzira zinthu zingapo kuchokera mu nkhani imeneyi. Yesu akuvomera kukhala pansi pa ulamuliro wa anthu ena. Yesu akuvomera kuti kuvutika kwachi kuchitike basi. Ndipo Yesu akuvomera kuti afe imfa ngati ya uchitsiru. Koma chonsechi tikanatha kunena kuti kutenga machimo athu onse amene ife timawachita. Kaya ndife okonda kutola okuba, ife ofuna kupha anzathu, ife okonda kukwatira, tchimo lililonse limene timachita pa dziko lapansi, Ambuye Yesu akulilipira molomoti ife tikalipire, ncholinga choti asapezeke mmodzi wokatayika ku Jehena. Sikuti anachitenga chinthu chikuti ine ndine mwana wa Mulungu ndiye sitiona phindu lake. Kuti tilione phindu lake leni ndiye tuone kuti mwana wa Mulungu anavutika. Tikatenga mawu aja amanena kuti the 7 statements imene Ambuye Yesu adanena ali pa mtanda paja, pali nthawi imene anali desperate, kuoneka kuti aliyeka, Eloi Eloi, koma Mulungu sana musiyeka, anali naye pomwepo, kuti cholinga chimene anasiyira ulemerero uja chiperezere ziyena kuchitika izi. Chimene tingaphunzirepo apa zinthu zingapo. 1, kutheka makolo athu akamatiuza kuti ananu ifetu tizamwalira, ndipo chumache ngati simusamala muzaona umphawi umakhala bwanji. Andi ana ngakhale amve samamvetsa, azamvetsa nthawi ikadzakwana. 2, china anthu amene amachita bwino pa moyo wawo pa chilichonse ndi anthu amene amadutsa movuta. Mavuto amatithandiza kuwadziwa, kuwapirira, ndipo kulimbana nawo. Ngati mavuto satithandiza kudziwa kuti tingathane nawo bwanji, ndi kuti sinaphunzirepo kanthu. Mwa Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen.